Adi bengong deh ci, Tir. Ya kan yang penting masih nyambung. Weh, banget ngortang janda males, Bu. Tik wak ngortang janda, cai mari. Janda, janda, dén. Ih, baju ini misi label. Pang tahu baju baru. Ih. Oh, ternyata kalau pamer baju dulu. Oh. Pantes ya, bakat ngeruang. Sing, ini alutin. Ci, apa bengongang? Apa pikiran ci? Cara kalut dia senang, eh? Aki mikirang negarané, cai. Loh. Adi negara ci pikirang, negarané ten ci mikirang cai. Aki pedalem negarané, prihatin. Ih, negara nak suba kar maju. Gitu sih dingeh. Nah, makanya tuh, Bu, aki. Tawang yang ngemajuang negarané. Aki, cai. Men, negarané tawangé cai. Kenapa? Kemajuan. Kenapa kas negarané bisa, apa namanya, tinggi? Aki cai yang bantu. Ini ulian telat nyamsat. Nah, tuh, Bu. Menjadi motor sini belum samsat. Gara-gara cicing timpal-timpalé di Facebook, kan? Nggih, tuh. Lu terus setem baju, setem ganti-ganti bajuné. Makanya kayak ini beli baju. Beli baju, ya. Ngarep ke samsat, jadi ke baju kayak kira. Tapi aki kene malu nih. Nggih. Sorry, samsat. Karena saya lambat. Terus? Mau pipis sekarang mau nyamsat beli baju, cai. Beli baju gitu. Karena di mana paling di Facebook, kenyang orang senten baju. Jadi cepokan beli baju, kudu cim beli baju mari. Kudang picis. Papat. Kini-kini gén. Motif warna lain ada. Palenden. Kap dalam sembilan baju, nak beli apa? Wah, aki dén nih, jani aki bengong lakar nyamsat munturin nih. Bener, kéngkén undokné tuh, nyamsat munturin kéngkén undokné. Ngelapis 500. Oh, terus? Anggo karang nyamsat montor. Bakal beli baju. Bu nyamsat ada nih. Wow. Mungkin dia karena ngemajuang negara, dia suka nyamsat dong gitu. Bisa meh. Men pang gedé dendané nih. Sing tadi gitu. Men terus? Aki kan 4 hari nih lambat. Oh. Kayaknya 5 hari marah ki udah nyamsat nih. Oh gitu. Lebihin 3 bulan gitu. Oh. Cepokan juga 3 bulan. Hah? Gedenan tuh dendané. Gedenan dendané. Lebih liu membantu negara. Oh. Wing liu apa sih ini? Itu sekalian membantu negara. Ajan. Mesti ani kairanang cika tawangnya membantu negara aja, negarané. Tuh aki kenuang celit, aki berusaha bersusah payah. Pang idang nyamsat montor. Yén tepat aki, pasti sama montor ada aki maya. Sing idang mantu negara. Jani yén lambatang, keluang ting lambatang. Lebihan maya. Lebihan maya. Bi menék kas negarané. Bi menék kas negarané. Cekar tawangé cai gitu loh. Tuh, Bu, aki. Negarané. Apakah aki kar-kar diperhatikan oleh negara, oh? Di saat be negarané punya kas banyak, oh? Be maju negarané, oh? Tuh aki pikir aki, Lit. Makanya aki bengong-bengong dan cai. Mar gitu aki inget bani pidan kah? Waktu kena Covid deh. Oh. Cik, paling malu nih kena kene tang be di PHK. Oh, terus? Sing man-man bantuan. Sing yang ngeranang bol, Dir. Adi bol? Sing yang ngeranang apa? Lu membantu negara. Aja. Adi sing ngeranang apa? Nih. Engken. Lemah apa nih? Men terus? Jadi, Sing ngeranang bol nang bengkal lah lagi pada masyarakat Indonesia, Republik Indonesia. Terus sing je kayak belog ada nih tuh. Belog ada. Belog nih. Amen bes sengaja ngalih telat tuh belog. Bes belog. Bes belog. Tuh ada nih tuh. Sing maju di pikirannya nih. Sing maju di. Oh, cara tua-tua pidan nih. Itu pikiran mundur ada nih tuh, Ter. Bisa meh mundur, ake buat kehidupan ake ini terus maju. Oh. Buktinya kone pipis. Yén mundur kehidupan ake ini, jani umurnya 39, Oh. Ben tahun depan 37 mundur otak ake, kayak otak ake ini mundur. Be kenyataannya dan kayak ben tahun depan 40. 40. Pemikiran itu deh. Sing maju-maju, ben ke belakang. Oh, iya. Ben ke belakang. Dini otaknya. Bisa ke bawah. Bedini kone otak ake ini. Sing dadi ajain gini-gini. Ajain dong suba. Nak mantu negara kone bes pengah. Jani belog. Engken. Jani tuh akan kena bengong gini. Nama ake ini kenapa sing gitu membantu negara? Sing je ngenah. Sing yang di kakak ini tetap ngenah, Gedé Darsana ngenah, Bu. Sing ditu di negarané kan ngenah Gedé Darsana. Gedé Darsana telah membantu negara. Ada gitu. Oh, gitu. Sing ada. Sing ada, Ti. Sing ada, Ti. Mani pang ada ya, mani pang ada. Gedé Darsana telah membantu negara. Oh. Terus? Karena terus telat membayar pajak. Kan suba ngaju mang telat bayar pajak. Terima kasih. Ini kalian bukan. Nih, mana contohnya ini nih. Nah, apa biar nih? Apa ini? Pang, pang, pang ngerti, Cik. Nah. Aké mayah, anggap 50 pajak. Oh, pajak. 50 kan? Oh, pajak be mayah 50. Be 50. Jani aké telat 2 hari. Denda kan? Kan denda. Oh. Dendanya 5.000 per hari, gitu modelnya. Oh. Jani aké 60.000 mayah. Oh. Kan untung jani yo. Suba tawang negara ini untung, tapi naman itu sing lakar ngenah. Untung masih 10.000 negara nih. Nama ciné kan sing diperhitungkan, Tir. Kecuali di banjar gitu baru ngenah. Oh. Jadi dah sana, nah, itu masuk akal tuh. Payah. Idep di banjar, be. Bareng ngenah naman ciné. Ngenah jelék itu. Amun ci jelék gaéné ciné, jelék ngenah. Amun luung, luung. Mana kayak gini? Seorang Luther Pedi telat membayar mobil Amorjini. Wih, jelék. Amorjini. Jelék. Jelék. Jelék nah cicing di artis papan Clash. Suba membantu. Oh, jelék ngenah lo. Artis papan Clash lambat mayah mobil mewahnya. Wih, memalukan. Padahal nak mantu negara. Tapi tetep jelék. Jelék deh nu. Jelék. Caranya membantu negara salah. Salah tuh caranya. Oh, di salah. Kéngkén caranya membantu negara. Masih banyak cara membantu negara dengan membayar pajak tepat waktu. Tepat waktu, membantu tuh. Membantu tuh. Patuh cara kéné. Maling. Kéngkén, Bin. Kéngkén. Karena apa ngajakin polisi itu bisa bekerja? Karena ada maling. Ya, sing ada maling, sing ada polisi. Nah, liu. Liu, anak majaguran, polisi. Polisi masih, makanya harus majaguran lagi, Lé. Pang polisi ini tuh pang ada gaéné, Lé. Mula keter, apa, mundur ke belakang otak di sini, ini. Ini namanya keterbelakangan mental ini. Membantu. Nah, tuh, bantu, nah, suba mu. Bantu suba tuh negara nih. Tepat bayar pajak kan membantu tuh. Membantu, nih, mesti nyana aja nutur, bekewati ngitungan.